Dhibi'. Dur, din sapa rè kena? Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Siki buru tomburu, ah. Di maksud sekon sè napa ta' onèng? Bâng kiken ghâllu, Pak. Sur. Padâ bisa. Nyaman. Can ko', nyongngo' ko' lemma-lemma tang di' bu pala ngadâ', cer-kalacèr. Anu ya, getar kabbhi ya. Yo, col, Pak. Oso' lèma'. Tèko' ghi' dhibi'. Dur, din sapa rè kena? Kang handycam rosak, teh. Bâ, muncul anu, kode, Baggun. Ada, anu, apa namanya? Tapi dibicarakan. Padahal belum. Dur. Ta' tongghât, guys. Sorry, guys. Dur, pon. Jika teman-teman ingin membuat jersey kerapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey kerapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Bu. Dur. Macan potè. Aduh, lemmes, lemmes. Turik, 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 lemmes. Aduh. KPAI mana KPAI? Oh, oh, oh. Duh. Enjâ' nyaman, yâ. Oh. Enjâ' Tris kèng ta' tao sè ghighir, yâ. Mari pulang. Tega, Tris, ca-caca mulu, Tris. Tris, karo kona caca, bânnè sè nolong namigo. Yo, turun. Enjâ' nyaman, yâ, kèna. Wah. Anu, Hema Piton, Hema Piton. Tim apa nyaman? Apa nyaman sapa? Inggris John, deh. HP itu kaki, Don. Inggris John, nggak mau PC, Don. Keburu, Pet. Enjâ' ma' nabâng kèna. Tengnga, Pet, tengnga, Pet. Masker Pet comeback. Dur, bon, Pet, bon. Bon. Dur, lambu kerpet. Oh. Berarti sapa sè ocol iki? Sè anyar.